Assalamu alaikum. Mapiya rkano san a kagabi-gabi a manga taga Pinas, mapiya rkano sii a koto alongan a manga taga Saudi. Masha Allah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mapiya dn. Skano san, mapiya kano san anan? Aya btad iyo san? Masha Allah, masha Allah, ahlan wa sahlan. Taros kano. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, misabap san na pagpoonan tano a giyangkai a mapipikir tano a bandingan ka khapakay a malo aya matastas a giyangkai a pamagosayin tano saya, khapakay pman a kalbatan sa maito, ka para kabgi tano sa, kabgan tano sa oras so manga pakaiza ko oriyan o muhadara tano, ka muhadara dn aya sa manaya, na so da tano ron sabota sii ko manga bandingan tano na khapakay a lkaan tano ron so pakaiza, ka an tano makasoy, odi na an tano mapakarayag sa roman. Okay. So, pamangnin ko rkano a giyangkoto a matano sa pamamakin'ga niyo, ka an tano kapoon a giyangkai a manga bandingan tano. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkai a kapanahajjud sangkai a masa na sabap ko kiya sabap ko kiyapamangrap o manga parahiyasan o doniya na miyonot on so babaya o manosiya. Giyangkoto a kiyaonot o babaya o manosiya sangkoto a kiyailaya niyan ko kapiya a doniya na kiyasabapan sa kiyatalikodi niyan ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Malagid antawaa ka paliyogat odi na sunnah. Na so taw a ipmbagak iyan so paliyogat, na da sa akal ka kibagak iyan a giyangkoto a matag manga sunnat. Giyangkai a pamagosayin tano na pd aya ko manga sunnah a aya katharoon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyai i pinakamapiya ko langowan a sunnah ko oriyan o manga paliyogat a inipaliyogat rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah. Sii ko manga masa o miyangaona a manga taw na mababaloy aya a apasa iran, mababaloy aya a idedeka o manga ginawa iran, idedeka o manga poso iran, ipepakala o manga paratiyaya iran. Ogaid na aya masakit on na sangkai a masa tano imanto na kilid o manosiya a giyangkoto a kapakambebetad o doniya, ka biyaloy niyan so kagagawii niyan a kadadaondaon na so kadadaondaon niyan a kagagawii. Na piyakalipatan iyan so manga sambayang sii ko kagagawii. Subhanallah. Ino tano aya pemagosaya, ago ino tano aya dii perogorogoda, ka o ba kalokalo na kaoyatan so manga poso tano. Mapokaw niyan so kababaloy tano a manga mu'min, mapaparatiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, a kasabotan tano a so bes so manga sambayang ko kagagawii na da a lawan iyan a mapiya a manga sambayang ko oriyan o paralo, oriyan o manga paliyogat. Sabap sangkoto a di ngka on dii mitoona so Kadnan ka a Rabbul Alamin. Sabap sa ndodo so oras a matetendo a so Allah subhanahu wa ta'ala na pepegiseen iyan so manga oripn iyan o antaa on ipemangni ron. Subhanallah. Ino sktano, sii ko kiyabaloy tano a manga Muslim na lalayon tano dn dii pamakit tano dn ko manga pagari tano, ko manga ginawa tano, ko manga lolot tano, Kagiya giyoto so kababaloy tano a manga Muslim. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Giyangkaya pamagosayin tano na miyaneg tano dn aya ko manga ulama tano. Ogaid na kalokalo na so mapaparatiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala ko masa a kapakatatalikod iyan na makasangor. Na so makatatangkiri na makapananangor a piyapiya. So madodosa na makatawbat, makambalingan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i sabap a di tano siya di kakasokasoya, kapepekatadema tano ko manga ginawa tano, kalokalo na katagoan tano sa babaya sii ko kiptindegen tano sangkai a ndalagid a simba a sadn sa itindeg iyan ai na mataan ped sekaniyan sangkoto a kababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala, ka ped aya ko manga simba a miyakaregeregen a pesoldan a kapakiilaylay. Misabap san na pagaloyin tano sa manai a giyangkoto a mapapadalem sangkai a kapanahajud. So Allah subhanahu wa ta'ala na inisogo iyan anan ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya ayyuhal muzzammil, qumil layla illa qalila." Hay ska, tig iyan, a tetangob, tindegen ka so kagagawii sa amay apiya bo maito. Aya maana niyan na panambayang ka ko kagagawii sa apiya bo maito. Miyakadakdakl a kinisogo on o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nago sii ko miyamaratiyaya na giyanan i ped a kiyabantog kiran o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Giyangkoto a miyamaratiyaya a siran na pemakasold siran sa sorga na ped a sifat iran sii ko kasisii ran sa doniya, na giyangkoto a igira a tantanaw a kagagawii na papaladn iran so Kadnan iran a Rabbul Alamin sa di iran di kapamangni. Masha Allah. Ino manga di, miyapalad tano manga di so Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya kiyapakatalingoma o Ramadan sii ko tantanaw a kagagawii. Miyakapamangni tano manga di ko Allah, miyakapanambayang tano manga di sa manga tahajjud, manga tarawih sa giyangkai a kiyapakaoma o bolan a Ramadan. Na giyanan. Pepamagitongan ka a ginawa ngka. Ka sadn sa pinggalebek ka na giyoto den i arga ka. Giyoto i arga ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sadn sa kiyapiyagikhlasan ka ko manga galebek ka ininggolalan ka na giyoto i pagargaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so makaliyoliyo ko manga galebek ka na da a pagargaan on o Allah. Kena ba niyan pagargai tamok ka, ay kala iyan. Kena ba niyan pagargai grado ngka, ay kala a miyapasad ka, di. Aya pagargaan iyan na giyangkoto a simba ininggolalan ka o piyagikhlasan ka antawa ka di. O di na ininggolalan ka antawa ka di. Kagiya giyangkai kiyapakatalingoma a Ramadan na tito aya ko mapiya a musim, tito aya ko mapiya a masa a para sii ko miyamaratiyaya a opama na makakenal iyan o di na raraot niyan a pamikiran a giyangkoto a mapapadalem saya a mapiya sangkai a olan-olan a Ramadan. Masha Allah. Giyangkoto a kiyagiraw o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ana ajzi bihi." Giyangkai a olan-olan a Ramadan na sekaniyan i mbalas on mismo. Na oway, so langon a galebek tano, sambayang tano, hajj, jihad, zakat, sadaqah, na palaya so Allah i mbalas on. Ogaid na ino niyan oto, opama na ino niyan oto, opama pekatanaa a giyangkai a Ramadan na sekaniyan bo i mbalas on. Kagiya sabap sa giyangkoto a kala a balas a mapapadalem on. Ino so manga ulama na pitharo iran a giyangkai a masa na masa ini a katimo, o di na masa ini a kapagakot sa amal, kapagakot, o di na kapamakot sa balas a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkai a Ramadan na makasasayan aya sa opama ka dato, o ibarat tano ka an makaliwanag piyapiya. Opama ka dato na penanalowan iyan so manga pobre ko manga inged iyan, manga miskin. Masha Allah. Opama ka dato na penanalowan iyan a giyangkoto a manga miskin ko manga inged iyan. Na anda den i kapakaoma on o manga miskin na tharoon iyan kiran, "Kataya so tamok aken sa giyangkai a soled a kowarto. Na sadn sa kapasapasang iyo ago panamanamar kano ko soled o isa ka oras, na sadn sa miliyo niyo ron sangkanan a tamok aken na palaya niyo den reka." Subhanallah. Isa bo ka oras a inibegay ron. Na so manosiya na sa giyangkoto a kiyasold iyan sa giyangkoto a kowarto na kapasapasang iyan sii ko soled o isa ka oras, ka giyoto i ontong iyan, giyoto i, in Tagalog na pagkakataon. Giyoto i oras iyan, kapanimo iyan sa kababayaan iyan tomimo, odi na kababayaan iyan komowa. Na lagid mambo a giyangkai a kiyapakatalingoma o Ramadan, a lagid o pitharo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a panamanamar kano nggalbk, ka pttakpn akn rkano so balas sa giyangkai a bolan a Ramadan. Na pd sa giyangkoto a manga galbk a takpn o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkai a kapanambayang ko manga kagagawii sii ko Ramadan. Na mibibida so kapanambayang ko kagagawii ko Ramadan ago so kapanambayang ko salakaw ko kagagawii a Ramadan. Mibibida on. Ino oto? Aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Sadn sa itindg iyan so manga sambayang a kagagawii sii ko Ramadan, masha Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Na iprila on so miyangaona a miyangandodosa niyan. Subhanallah, iprila on so miyangaona a miyangandodosa niyan. Antonaa i miyandosa nga? Na sadn sa miyandosa nga na iprila rka oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Inonta bo so mala a dosa ka kailangan oto a matawbat ka. Na miyakalala i balas, kna ba lagid o pd a kagagawii sii ko kna ba Ramadan. A kna ba adn a miyaaloy a balas iyan, ogaid na giya na miyaaloy so balas iyan sangkai a olan-olan a Ramadan. Na lagid o di rktano di tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala, pamakot kano mamagamal sangkai a olan-olan a Ramadan. Imanan, paratiyaya, soasoat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba aya bo a kapanahajud ka na makasong ka sa masgit, kalkaan so masgit iyo, khapakay ka manahajud sii sa sold a walay ngka. Inonta na mas tomasay ka makapanahajud sa sold a walay ngka a di sii sa masgit. Ka miyakawatan ka sa giyangkoto a kakailay rka o manga taw. Wahtisaba, singanin ka sangkoto a balas a mapapadalm sangkoto a kapanahajud ka. Masha Allah. Na giyanan i kapagaloya tano ron o antonaa on i mapapadalm a manga kalbihan sa giyangkai a kapanahajud. Balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Paganay ron na giyangkoto a kababaloy niyan a afdalus salati ba'dal maktubah. Miyaaloy tano anan. Mababaloy a giyangkai a kapanahajud, ha? A pinakamapiya a sambayang ko oriyan o manga sambayang a paliyogat. Ino oto? Na kagiya miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a kapakalalabi iyan, liyo roo pn. Na kagiya mababaloy skaniyan a galbk a soasoat ka a para bo ko Allah subhanahu wa ta'ala. So manga salaf, rahmatullahi alaihim, na tanto iran a ipkhababayabaya a giyangkoto a kapphakaoma o kagagawii, idha jannal laylu farihna, igira tig iran a miyakaoma so kagagawii na miyagomarg a giyangkoto a babay ami. Subhanallah. Subhanallah. Anda i sabap? Na kagiya siran na katawan iran a sii ko tnatnaw a kagagawii na tna so Allah subhanahu wa ta'ala sangkanan a paganay a langit. Langit angkai a doniya. Na ptharoon iyan on, ptharoon iyan ko manga oripn iyan, "Man yad'uni fa astajibu lah." Antaa tig iyan i pmangni rakn ka ibgay akn on. Antaa on i pmangni rakn sa rila ka rilaan akn. Antaa on i pthawbat rakn ka pakatawbatn akn. Subhanallah. Giyoto i kapkhababaya o manga salaf sii ko kagagawii, biyaloy iran so kagagawii a pinakamapiya ko langon a oras iran ko isa ka tnday o kagagawii, isa ka tnday o salongan. Na pinakamapiya ko langon a oras iran na giyangkoto a kagagawii a tnatnaw a kagagawii. Kagiya aya di iran di mimbaratmowa na so Kadnan iran a Rabbul Alamin. Subhanallah. Subhanallah. So sktano sangkai a masa, miyapikir tano nganan manga day. Aya madakl tano a di itoday. Ha? Madakl tano a di itoday. Di ka di itoday, di ako di itoday. Antonaa i pitodayan ka? Sii ko oras a alaw na alas 2, alas 3, na pkhagiraw so Kadnan ka a ba adn a pmangni ka bgan akn sa, ibgay akn on, na ba adn a pmangni sa rila ka rilaan akn, ba adn a pthawbat ka pakatawbatn akn. Antonaa i sosoan ka? Subhanallah. O di ngka initagoi sa arga na mataan a di ngka dn mitindg a giyangkai a kapanahajud. O di ngka lalayon tatanodi a giyangkai a kapkhagiraw rka o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a masa a kapakaanaw ngka, ka madakl tano a di itoday. Apiya sakn na di ako di makatoday, apiya sakn na di ka di makatoday. Pkhagiraw tano pn igira sa pkhapita na da na torog. Ino manga day? Katatanodan ka a giyangkoto a hadith a ptharoon rka o Allah subhanahu wa ta'ala a ba adn a pmangnin ka, hay oripn akn, ka ibgay akn rka. Ba ka rakn pmangni sa rila ka rilaan ko ska, ba ka rakn pthawbat ka pakatawbatn ko ska. La ilaha illallah. Miyalapis a iso manosiya. a somiyagad on so miyakapiyapiya a kagagawii, tnatnaw a kagagawii, la ilaha illallah, rilaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Somiyagad on a giyangkoto a kapiya a kagagawii, tnatnaw a kagagawii, na pnanalowan skaniyan o Kadnan iyan na salakaw a gagalbkn iyan, salakaw a sosoan iyan. Subhanallah. Antonaa i sosoan ka? Antonaa i di ngka di todayan? La ilaha illallah. O di ngka bo tagoi sa arga a giyangkai a kapanahajud, na o di makaapas so manga sambayang ka a manga farado, na giya i pphakaapas, giya i pphakasuporta on sa alongan a maori. So manga sambayang a manga sunnah, manga tahajjud, manga qiyamul layl, na giyanan i pphakasuporta ko manga sambayang ka a manga farado, manga paliyogat. Na o di oto makaapas na pphakasuporta on ai. Na giya i pd a kapakaapas ka. Initindg ka so, masha Allah, initindg ka so sambayang ko manga kagagawii. Na ikadowa, na giyangkoto a sharafun lil mu'min. Subhanallah. Ontong aya a mala sii ko mapaparatiyaya ko Allah. Ontong aya a mala sii ko mapaparatiyaya ko Allah. Ino di pmbaloy a ontong a mala sii ko mapaparatiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala? A opama ka sabot niyan a giyangkoto a kala i arga o kapanahajud. La ilaha illallah. So manga taw na totorogn. Si ama ka, ina ka, pagari ngka, wata ka, totorogn siran langon. Ska bo i maakanaw. Papaladn ka so Kadnan ka Rabbul Alamin. La ilaha illallah. Subhanallah. Papaladn ka so Kadnan ka Rabbul Alamin. Andamanaya i di rka kakhababai o Allah? Amay ka so isa ko mangingd na pd ka sa giyangkoto a sakataw, dowa kataw, tlo kataw, 10 kataw. So isa ka mangingd, isa ka municipality, na khapakay a da kano pn masapolo kataw a di manahajud sii ko tnatnaw a kagagawii a para bo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pnanalowan kano o Allah. A so Allah na giyangkoto a kapnanaloy niyan rkano na rangkom, langon kano niyan pnanalowan, ogaid na aya bo a tomiyarima sangkoto a kapnanaloy rkano o Allah na ska bo. La ilaha illallah, masha Allah. Ontong anan a miyakalala. Masa anan a kanggoro ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Masa anan a kapriklamon ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Masa anan a kaptharoa ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya Allah, miyakadakl ako dn i awid a akal. Miyakala ako dn i awid a akal na di akn kakna. Ya Allah, na bgan ka rakn so kabaya akn." La ilaha illallah. Igira tominindg so oripn a miyagdam iyan a aya sabap a kiyatindg iyan na para bo ko Allah, da a pphakailay ron a taw. Na miyangdagda iyan sa ginawa niyan a giyangkoto a kiyapangaddosa niyan na mataan ko Allah. Ka opama ka makagoraok ka sa giyangkoto a kagagawii, tnatnaw a kagagawii, aya kiyagoraok ka na sabap sa giyangkoto a kalk ka, paratiyaya ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala, na kiyasosokodan dn a giyangkoto a kiyagoraok ka, kiyatek o mata ngka na pzaksi rka sa alongan a maori a pkhaharaman oto o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a kanarakaan. Subhanallah. A giyangkoto a kiyapakagoraok ka. Opama bo ka katawan o manosiya so kala i arga o kapanahajud a, na kay di niyan katawan, madakl a di rktano ron matao. Madakl a piyabayaan iyan, inindarino niyan. Oway, di skaniyan di itoday, mailay ngka skaniyan di itoday, da a torog iyan, ogaid na salakaw a gagalbkn iyan, salakaw a sosoan iyan. Subhanallah. Apiya bo a ki isa ka rakaat a initindg a para ko Allah. Apiya dowa bo ka rakaat a initindg a para ko Allah. Kalokalo na giyangkanan a kitindgn ka on sa isa rakaat, dowa rakaat, na so kapamangni ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala na tarimaan iyan rka. Na giyanan i kababaloy niyan a ontong o miyamaratiyaya, ontong o miyamaratiyaya. Opama rin na bigan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Bigan ka niyan sa ontong, piyakitokawan rka o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a giya na ontong ai a kitindegen tano ron, na da ngka nggolawlaa, da ngka nggalebeka, da ngka apasa a ginawa ngka. Subhanallah. Miyakaisa a alongan, so Jibril alayhis salatu wassalam na miyakaoma ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a, "Ya Muhammad, ish ma shi't, fa innaka mayyitun." Hay Muhammad, na pagintaw ka ko kabaya aka a okit a kapagintaw ngka, ka mataan a ska na petay ka. Tharoa ngka sa ginawa ngka a kapetay ngka. Petay ako, petay ka, petay si ama ka, petay si ama ka, ina ka, petay si pagari ngka, petay si wata ka. Pagintaw ngka ko kabaya ka a kapagintaw ka, ka petay ka. Wa'mal ma shi't, fa innaka mujazin bihi, mujazin an. Na nggalebeka ngka so kabaya ka a penggalebeken ka, ka aya reka den imbalas so penggalebeken ka. Sa den sa penggalebeken ka na aya reka imbalas. O mipiyapiya ka na aya mambo imbalas reka o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a manga pipiya. Na o miratarata ka na aya mambo imbalas reka o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a manga rarata. Piyakambayabaya tano o Allah subhanahu wa ta'ala, imma an yu'min wa imma an yakfur. Malagid o mbaloy tano a mapaparatiyaya ko Allah, odi na manga baradosa ko Allah subhanahu wa ta'ala. Langon tano da kipetay, langon tano petay. Malagid so mapaparatiyaya ko Allah, mala i simba ko Allah, antaa ka baradosa, da simba niyan ko Allah, na palaya tano petay, na tomo aki a siya ka maatay sa giyangkoto a paratiyaya ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka giyanan i tito a pepamagitongan. Sa alongan a maori, sii sa naraka jahannam, na aya pinakamala a pekigorook o manga taw roo, na giyangkoto a di iran di kapasendit. Rabbana sami'na wa absarna. Ya Allah, imanto na miyaneg ami ago kiyatokawan ami a manga rarata so pinggalebek ami na pakakasoyan kami ngka sa doniya. Farji'na na'mal saliha, pakakasoya kami ngka sa doniya ka an ami manggagalebek so manga pipiya. Kapakay imanto, kapakay a mapita, miyawafat ka. Ska pman i petiboon, la ilaha illallah. Wa ahbib ma shi't. Na kababayai ngka, a tig o Jibril alayhis salam, so taw a kabaya ka a kababayaan ka, fa innaka mufariquh. Ka mataan a skaniyan i mipembelag ka den. Mipembelag ka den, makapembelag ka den sa giyangkai a doniya. O kababayaan ka na si ina ka na kababayai ngka den sa tarotop, began ka on so tarotop a babaya ka. Ka mataan a makapembelag kano bo. Si pagari ngka na makapembelag kano bo. Si karoma ngka makapembelag kano bo, si wata ka makapembelag kano bo, na began ka on so tarotop a babaya ka. Ka makapembelag kano bo sa giyangkai a doniya. Wa'lam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Na tokawi ngka, hay Muhammad, a aya ontong o mapaparatiyaya ko Allah na giyangkoto a kiptindeg iyan ko manga sambayang ko kagagawii. Ilay niyo man oto. Piyakaoriyan on o Jibril alayhis salatu wassalam a giyangkoto a kapanambayang sii ko kagagawii. La ilaha illallah. Kapanambayang sii ko kagagawii. Ha? Paganay a iniwasiyat iyan ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam a piyakitanodan iyan a, "Hay Muhammad, petay ka." Ya Allah. Ska na petay ka, ska na petay ako. Nggalebek ka. Na so kababayaan ka na kababayai ngka den sa tarotop. Na panahajud ka, tindegen ka so sambayang ka ko manga kagagawii, ka giyanan i tito a menang ka. Aya ptharoon a menang, na giyangkoto a maporo i pangkatan, aden a menang iyan, maporo i pangkatan. Na malagid sangkai a doniya nago sa alongan a maori. Masha Allah. Giyangkoto a taw a lalayon di manahajud. Lalayon iyan iptindeg so tahajud. Odi na giyangkoto a mitawbat ko kadosaan iyan, ka miyagnaw skaniyan a alas 3, alas 2, a papalad niyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, miyadosa ako. Ya Allah, miyakasina ako. Ya Allah, miyakapamankaw ako. Ya Allah, miyakapamona ako. Ya Allah, miyakapanginom ako sa pakabrg. Ya Allah, da akn mipaginontola so pamilya ko. Ya Allah, lagid a imanaya i. Na anda dn i kapakasalam iyan na katagoan sa sindaw a giyangkoto a bontal iyan. Subhanallah. Katagoan sa menang a giyangkoto a bontal iyan. Na mailay ngka sa giyangkoto a bontal iyan, bostan iyan a giyangkoto a kapakasisindaw o paratiyaya niyan. La ilaha illallah. Na opama ka kiyatpngan ka anan, na giyangkoto a poso ka na lawan sa, subhanallah, di ka-explain, ha? Di mapamagosay a giyangkoto a kiyalimpiyo niyan, kiyasotisoti niyan sii ko oriyan o kiyagoraok ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahil azim. Tpngi niyo. Tindg niyo so manga sambayang iyo ko kagagawii. Ka insha Allah na mailay niyo so manga pipiya a rarad iyan a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo na giyangkoto a kababaloy niyan a da'bus salihin. Paparangayan o manga salihin. Antaa on i manga salihin? Inisaan so isa ko manga ulama, antonaa on i ptharoon a salih. Na aya tig iran a salih na sadn sa di niyan di ipamangni so mbala a loks iyan. Na giyanan i ptharoon a salih. Sadn sa di niyan di ipamangni so mbala a loks iyan sa daa, ya Allah, rilai ngka si ama akn, ya Allah, rilai ngka si ina akn, ya Allah, pakasorgaan ka siran, ya Allah, baloy angka so kobor iran a manga sorombi a pd ko sorombi o sorga, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Giyanan. Na pd anan sa giyangkoto a paparangayan o manga salihin. Ino ska, pagari akn, a lalayon iyan ipepemangni so manga loks iyan. Aya da a lawan iyan a kipemangnin ka kiran na sii ko masa a di ngka di kapanahajud. Masha Allah. Sii ko masa a kasosojod ka. Ka di tano bo kebalasan so manga loks tano sa tarotop. Ka apiya tano ron ibegay so satiman a doniya na di tano ron mibalas. Na aya panamanamaran tano na mamakasold siran sa sorga, sabap sa giyangkoto a kiyapamangniya tano ron ko Allah subhanahu wa ta'ala, mamakasold siran. Masha Allah. Ikapat na giyangkoto a kaunuha fi waqtin nuzulil ilahi. Miyaosay tano aya kagiya. Pd a mapapadalm sa giyangkaya a kapanahajud na giyangkoto a adn a ndodonon a oras a kaptnaon o Kadnan ka sangkai a salapis sa langit a igira a miyakatpad na pnanalowan iyan so manga oripn iyan. Man yad'uni fa astajibu lah. Antaa on i pmangni rkano rakn ka tarimaan akn on so pangni niyan. Ya Allah. Pnanalowan tano niyan na salakaw a sosoan tano, salakaw a di tano di nggalbkn. Subhanallah. Nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Na opama bo ka manggdagda o manosiya a giyangkanan a kala i arga a giyangkanan a lagid a opama na kagagawii a so dn so Allah subhanahu wa ta'ala i miyananalo rka. So dn so Allah subhanahu wa ta'ala i mini-invite rka na kna ba ska bo a barasambayang i ini-invite iyan. Apiya ska ki a baradosa. Apiya ska a miyakalala i dosa. Ya ibadi, law balaghat dhunubukum anana as-sama, ghafartu lakum wa la ubali. Hay oripn ko, manga oripn ko, opama bo ka so manga dosa niyo na miraot sangkoto a kaporoporoan a langit, misagor sangkoto a kawang a langit, na irila akn rkano, na di akn tagoon sa ginawa. Subhanallah. Na maana angkoto a ranon, gagaw, limo o Allah subhanahu wa ta'ala ko oripn iyan. Wasi'at kulla shay. So ranon iyan, gagaw niyan na romiyangkom ko langowan a shay, malagid so baradosa, mapaparatiyaya ko Allah na adn a limoon o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya limo rka o Allah subhanahu wa ta'ala a miyadosa, aya limo rka o Allah subhanahu wa ta'ala a ska a madodosa, na giyangkoto a katarimaan iyan rka pn, bbgan ka niyan pn sa chance sa da ngka pn kawafat. Na da a lawan anan a limo, gagaw rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba niyan pitharo i mataam kano dn ka ino kano di mbabaradosa. Subhanallah. Aya pitharo iyan a, "Qul li ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim." Tharoa ngka ko manga oripn akn a miyangadodosa, miyangitabolog sa giyangkoto a kambaradosa. La taqnatu min rahmatillah. Di kano pkhadi sa panginam ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyadosa ka. Di ka pkhadi sa panginam ko Allah. Giyanan i kala a gagaw ranon o Allah subhanahu wa ta'ala sii rktano a manga oripn. Opama na miyadosa tano pn, na da kararangiti so Allah ka pkhagiraw rkta pn a, hay oripn akn, na mbalingan ka rakn. Di ka pkhadi sa panginam. Subhanallah. Tito dn ko mala i ranon gagaw so Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan a katagoan ka anan sa arga a giyangkanan a gagaw rka, limo rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Pagari akn a baradosa, pngangapinang ka ki o Allah, kna ba ka niyan di imbongti sa kapmbalingan ka on. Ogaid na giyangkoto a kapngangapin iyan rka na kna ba para sa ginawa niyan inonta na para sa ginawa ngka, kamapiyaan ka oto a ska a oripn iyan. Kna ba oto kamapiyaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka di bo oto pkanggay a gona ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kala dn oto i gagaw ranon kapdi o Allah subhanahu wa ta'ala sii rka a oripn iyan. Na mbalingan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Goraokn ka ko Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a manga dosa ngka sii ko masa a kasosojod ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima na giyangkoto a kawnu fa'iliha yusalli khaliyan. Masha Allah. Sktano na sii ko di tano di kasambayang sa manga masgit, kalalayaman sa Pilipinas. Ha? Na so kadaklan ko manga masgit tano, kadaklan ko manga baryo tano, tabita, tabita makasapolo. Kadaklan ko manga masgit tano na miyakaitito a di on di sambayang. Antonaa i na o, toos. Igira a pisambayangan sa lohor na di gitawan o miyakaisa ka lain. Igira a pisambayangan sa masgit na pkhapno a masgit. Toos sa miyakaitoito a di manambayang sa giyangkoto a manga wakto a lima wakto. Miyakaitoito. Ka pkhailay siran bo igira a Dimaat. Na opama ka maito a di manambayang sa giyangkoto a lima wakto, ibarat na 10 kano bn a di manambayang sa giyangkoto a lima wakto sii ko masgit iyo. Sii ko isa ka municipality, isa ka masgit, isa ka baryo, na masgit iyo na aya bo a di on di sambayang na 10 kataw. Aya bo a di on di lima wakto na 10 kataw. Na giyangkoto a 10 kataw na kna ba mustahil, nago kna ba imposible. A opama ka ska na mapniyat ka makapanahajud ka, na ska bo i di kiran di tahajud. Subhanallah. Ska bo i di kiran di tahajud. Kna ba oto mustahil. Opama na 10 kataw kano a di manambayang, manga barasambayang. Na khapakay a misanggay ka, misangi ka kiran a ginawa ngka sa ska bo i di kiran di makapanahajud ko tnatnaw a kagagawii. Masha Allah. Ikanm na giyangkoto a kawnuha min awaili wasiyati Nabi sallallahu alaihi wasallam li ahli al-Madinah. Pd aya ko manga pagampaganay a iniwasiyat o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko manga taw sa Madinah, giyangkoto a, "Ya ayyuhan nas, afshus salama bainakum, wa at'imut ta'am, wa qumu bil laili wan nasu niyam, tadkhulul jannata bisalam." Hay manga taw kano na ndodowaga niyo so salam ko pagltltan iyo. Wa at'imut ta'am. Nago kekandori kano, pamagana kano. Wa qumu bil lail, nago panambayang kano ko kagagawii a so manga taw na kitotorogen. Tadkhulul jannata bisalam. Kapakasold kano ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala sa kapipiya a ginawa. Masha Allah. Tlo timan a sifat a inindao rktano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a miyamakalbolbod a pnggalbkan sii ko taw a khabaya somold sa sorga. Panampayin ka so salam, oman ka mabalag so pagari ngka, "Assalamu alaikum." Tawagan ka so pagari ngka, "Assalamu alaikum." Ha? At'imut ta'am, pekakan ka so pagari ngka a miskin, pekandori ka, penahajud ka. Tlo timan a inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a aya resulta niyan na giyangkoto a kapakasold ka sa sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah. Ikapito na giyangkoto a fiha yatawata'u al-qalbu ma'al lisan. La ilaha illallah. Sa giyangkoto a oras a katitindeg ka, na mag-onota so poso ka ago so dila ka. Ka giyoto a kabasa tano a margen kasoldan a kapakiilaylayin angkoto a masa a kapsambayang ka ko tnatnaw a kagagawii. Kagiya giyoto na Baya ka oto, opama na babaya ka oto ko Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a kinitindeg ka on na margen a kasoldan. Margen a kasoldan a kapakailaylay ngka, da a pakailay rka, kena ba ka pkailay i ama ka, kena ba ka pkailay i ina ka, kena ba ka pkailay o karoma ngka, so wata ka, kena ba ka pkailay i ustad, kena ba ka pkailay i bariyo. Ska bo i matao ron ago so Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a kiyapanambayang ka. Subhanallah. Ha? Na opama ka minggolalan ka oto, na magonota on so poso ago so dila aka. Onotan o poso so dila aka. Na onotan mambo o dila so poso ka. Mabeger ka i yakin, mabeger ka i paratiyaya, mabeger a kapakafofokus ka sa giyangkoto a oras. Magonota. Magonota angkoto a pamikiran ka ago so dila aka, so poso ka. Kena ba lagid o sambayang igira a dowa-dowa kepakay a madakel i waswas o shaytan. Ha? Sambayang ka sa lohor na di pagonot so pamikiran ka ago di pagonot so poso ka. Na salakaw a lalayogan a pamikiran ka, na salakaw a pkhapikir ka, berang-berang den. Na so qiyamul layl, kapanambayang sa kagagawii na giyanan i kisasang iyan. Giyanan i kibibida iyan. A lagid o mafofokus ka piyapiya a giyangkoto a sambayang ka. Oriyan anan, na pagaloyin tano a giyangkoto a manga ped ko manga rarad iyan. Na ino makaaloy tano ron sa manga lima timan bo. Katanto aya pakatas. Oriyan iyan na lekaan tano sa manga pais. O. Paganay a manga rarad iyan a giyangkoto a qurbatun ila Allahi ta'ala, amaluha yasir wa ajruha kathir. Masha Allah. Ped a rarad iyan a giyangkoto a ipepekarani ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah. Ipepekarani ko Allah subhanahu wa ta'ala. Da a lawan iyan a ipepekarani tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na ndi lagid a simba sii ko tenatena a kagagawii a da den a matao ron. Ska bo ago so Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Opama ka ska, na kabaya ka a makarani ka ko dato, kabaya ka a makarani ka ko pkhababayaan ka, kabaya ka, na aden man a ipmbgay ngka on, odi na aden a pnggalebeken ka angka on makarani. Na so mambo so Allah subhanahu wa ta'ala, walillahil mathalul a'la. Na igira a pinggalebek ka a giyangkaya kapanahajud, igira a pinggalebek ka a giyangkaya kitindegen ko tenatena a kagagawii na pepekarani ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na anda den i kapakarani ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala na mimbaloy ka a ped ko pkhababayaan iyan. Subhanallah. Miyakala reka i gagaw limo ranon so Allah subhanahu wa ta'ala. Amaluha yasir. A giyangkaya galebek na miyakalebodebod aya galebek ka. Na ba reka ini pakakowa sa tig ka pira ka oras. Di, kiyasosogodan so pira ka minutos, 10 ka minutos, 20 ka minutos. Wa ajruha kathir. Na so balas iyan na da a taman iyan. Tito den ko mala i balas. Subhanallah. Ba ta di laboron sangkaya Ramadan, a lagid a giyangkoto a inaloy tano, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Ha? Ikadowa, a rarad a giyangkai a kapanahajud, odi na kitindegen sangkaya qiyamul layl, manga sambayang ko kagagawii na giyangkoto a minhatun anil ithm. Pkhasaparan ka niyan ko kambaradosa. Masha Allah. Pkhasaparan ka niyan ko kambaradosa. Na ped oto sa maana a giyangkoto a inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Mataan a so sambayang na ipsapar iyan a giyangkoto a mararata. Na ped oto sa maana niyan. Ikatelo na giyangkoto a takfirun lis sayyi'at. Mapepakada iyan so manga dosa ngka. Ha? Mapepakada iyan so manga dosa ngka. Ikapat na giyangkoto a sababun fi raf'id darajat. Pkiporo iyan so pangkatan ka, miyaaloy tano pen anan, kagiya mlagid so pangkatan ka sangkaya doniya antaa ka pangkatan ka sa alongan a maori. Ikalima, a giya moripori a pagaloyin tano saya, na giyangkoto a babun min abwabil khair. Pamintoan aya a ped ko manga pamintoan o manga pipiya a igira a kiyalekaan ka na kiyalekaan reka so langowan taman, masha Allah. Kiyalekaan reka so rizki o Allah, kiyalekaan reka so gagaw, limo, ranon o Allah subhanahu wa ta'ala, so kalbihan a imbegay reka o Allah subhanahu wa ta'ala. Pamintoan aya o langowan a manga pipiya, masha Allah. Ino sektano na sa giyangkaya kiyapakatalingoma a Ramadan na miyalapis lagi so manosiya. Miyalapis so manosiya, tig o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a miyakaoma on so Ramadan, falam yughfar lah, na da on rilaan o Allah subhanahu wa ta'ala so manga kadosaan iyan. Anda i sabap? Na kagiya da den a pinggalebek iyan a simba. Da den pananangorang ko Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya kiyapakatalingoma o Ramadan. Na palaya tano matao a giyangkai a Ramadan na tito den ko magaan a kapseged iyan. Kataya a kiyasapolo a gawii tano, miyakalabi 10 gawii, 11 gawii. Antaa ka 10 gawii. Na lagid bo kagakaga iya kiyapakaoma niyan. Na di tano pman aya kagedam na pakaboka tano na miyapasad pman. Ino skano manga pagari akn, aya mala na giya ginawa ko, pphagoyatan ko skano sa kitindgn tano ko manga sambayang tano ko kagagawii, ba ta di labaw imanto sa giyangkaya Ramadan, ba ta di labaw ron sii ko 10 gawii a pkaori sangkaya Ramadan, anda dn so Lailatul Qadr. Pangnin ko ko Allah subhanahu wa ta'ala, adn a miyakowa tano sii a toma gona sa giyangkaya bandingan tano. Balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala, so adn a pakaiza iyan makapantag sa giyangkaya bandingan tano a tahajjud, odi na qiyamul layl, na khapakay a makaiza skaniyan, asar a makapantag sii. Apiya antonaa oras ko magabi so tahajjud, o amay ka kiyaramigan bo so gawii. Adn a pakaiza igira a khapakay a masbot no opama ka giya pakaokitan tano ron. Antonaa i mbidaan o qiyamul layl ago so tahajjud? O. Aya mbidaan o qiyamul layl ago so tahajjud. Ha? A paganay daan na aya plagidan iran, aya plagidan o qiyamul layl ago so tahajjud na manga sambayang anan a di inggalbkn o Muslim sii ko oriyan o sambayang a Isha. Siyabot tano, giyoto i plagidan iran. Na antonaa i mbidaan iran? Aya ptharoon a qiyamul layl, kitindgn ko kagagawii, na giyangkoto a makasambayang ka sa Isha, na da ka dn pakatorog, ha? Na misambayang a pman a alas 12, na giyangkoto a kiyasambayang ka sa manga sonat na aya kibtoro na qiyamul layl. Da ka dn pakatorog, da dn kalti a torog. Aya pman a ptharoon a tahajjud na makasambayang ka sa Isha, na mitorog ka, na miyagnaw ka a alas 12, miyagnaw ka a la 1, alas 2, na miyanambayang ka sa sonat, na giyoto i ptharoon a tahajjud. Siyabot tano i mbidaan iyan. Na khapakay a dowa rakaat. Oway, so kasambayang, oway, khapakay so dowa rakaat. Ogaid na aya niyat ka na giyangkoto a tahajjud. Ha? Qiyamul layl. Aya ptharoon a qiyamul layl na sonat, manga sonat sii ko kagagawii. Na antonaa i piliin ka a sonat? Antonaa, sunatut tarawih, sunatul witr, antaa ka tahajjud. Na dipindi rka oto. Kambidabida oto. Pira rakaat so tahajjud? So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyapanotol, apiya sii ko manga tarawih, na di miyapanotol o Aisha radhiyallahu anha, 11 ka rakaat, pd on so witir. 11 ka rakaat, pd on so witir. So, sii ko hadith o Ibnu Abbas, sii ko kapkhatanod iyan, sii ko hadith o Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, na 13 ka rakaat. Na apiya anda san dn, palaya dn anan korek, 11, 13. O pagomanan ka, na da mushkila on. Ka adn a miyapanotol pn a sabagi ko manga hadith, kna ba bntan to manga bbgra hadith, adn igira a praot sa pira polo, na da mushkila on. Ogaid na aya dn a kalalayaman na gomabagr na giyanan a miyaaloy o Aisha ago so Ibn Abbas. Assalamu alaikum, Ustadh. Khapakay a discuss ngka on makmbat, tonaa i katahajjud, tonaa, giyoto dn a tasbik. Aya katahajjud, na giyangkoto a kapagnaw ngka ko tnatnaw a kagagawii a kapananangaroan ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya bontal iyan na oman ka kadowa ka rakaati na somalam ka. Oman ka kadowa rakaati na somalam ka. Taman sa ikawalo rakaat. Na ipagoman ka on so tlo rakaat a witir, miya-11. Odi na ipagoman ka on so lima rakaat a witir, miya-13. Na so pmbatiya ko tahajjud, na so pmbatiya tano ko masambayang tano, da dn a kibibida iyan. Da dn a kibibida iyan. So pmbatiya ngka ko karoroko ka, subhana rabbiyal azim. Na giyoto dn. So pmbatiya ngka ko kasosojud ka, subhana rabbiyal a'la. Na giyoto dn. Ustadh, khapakay a so katarawih sii sa walay apiya da a imam ta? Khapakay a di ka di tarawih na ska bo. Khapakay a di ka di tarawih na ska bo. Ustadh, tonaa i example a giyoto a manga ala a dosa? Aya example a giyangkaya manga ala a dosa, paganay ron na giyangkoto a kapanakoto, kapamono, giyangkoto a katoy ko mbala a loks, pd anan ko manga ala a dosa, giyangkoto a kasina, pd anan ko manga ala a dosa. Giyanan, manga example anan a manga ala a kadosaan. Insha Allah subhanahu wa ta'ala na adn bo a oras na mapamagosay tano anan. Kasoldan tano bo anan, ha? Goro, so kandoa sa kasosojud na ino khapakay so basa Mranaw? Pira rakaat so mapiya tahajjud? Miyasmbag akn a giyanan pira rakaat o. Giyangkoto a kandoa sii ko Basa tano a Mranaw. Si Sheikh Khalid Al-Mushaiqah na amay a tig iyan a so taw sii ko masa a kasosojod iyan na di matao mbasa Arab na pmangni sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, na la ba'sa bihi an-nutqu bi lughatihi. Opama na okay lang, da problema on. Da problema on a aya osarn ka na giyangkoto a basa ngka. Ha? Khapakay, Ustadh, a tahajjud a maito bo a mimemorize a ayat? Oway, khapakay, khapakay. Apiya aya bo a memorize ka na kulhu, na aya nga di isasarosaromanin sa giyangkoto a sakb ka sii ko oman rakaat na kulhu. Opama ka giyoto bo i memorize ka. Aya pn o ba na mamemorize ka salakaw, ogaid na kailangan rka a Muslim. Na apiya di ka matao matiya sa Qur'an, na adn a memorize ka ko manga bebeba a manga surah, na miyakadakdakl so manga bebeba a manga surah. Minus na makamemorize ka sa manga 20, 30, odi na manga 10. Afwan, afwan. Ba adn a pmbatiyaan a doa bago ka tahajjud? Da. Niyat. Ustadh, khapakay so katahajjud apiya da ka dn toroga ko kagaga? Oway. Qiyamul layl a kibtoro. Na qiyamul layl a kibtoro. Ha? Na malagilagid san sa balas. Malagilagid san sa balas. Kna ba aya maana o qiyamul, kna ba aya maana o tahajjud na ba giyoto bo i tarimaan o Allah Subhanahu wa Ta'ala a pangni, odi na ba giyoto bo i manga taw a pnanaloan iyan. Di. Apiya antonaa dn a klasi a simba a psoan ka sa giyangkoto a tnatnaw a kagagawii, qiyamul layl, tahajjud, na palaya dn oto makasosold sa giyangkoto a hadith a kapnanaloy rkano o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustadh, khapakay a mababa bo so manga surah a ko katahajjud? Oway, khapakay. Khapakay. So pmatiyaan giyoto a pangdaon ka rkami, Ustadh. So pmatiyaan on. So pmatiyaan on na lagid o pmatiyaan o manga sambayang tano. Igira romoroko ka na subhana rabbiyal azim, makatlo. Igira somosojud ka na subhana rabbiyal a'la, makatlo. Igira miyontod ka na rabbighfirli, rabbighfirli, makadowa. Igira tomiyoro ka na attahiyatu lillah, kailangan a masowa iyo anan. So di on matao a, kailangan a masowa ka anan. Bata di laboron ska miyakaidid. Ustadh, pira rakaat so tahajjud, ba adn a limit iyan, antaa ka sa da, aya kalalayaman giyoto, miyasmbag tano anan. Giyoto a miyaaloy tano. So Aisha radhiyallahu anha, so hadith iyan, 11 ka rakaat. Ustadh, igira mitarawih kami ka na miyagwitir ka, na mitahajjud ka pman ko kagagawii, ino, pagwitir ka, di ka dn pagwitir. Basta makapagwitir ka na da dn a kapagwitir. Ha? Miyapasad so kapagwitir. Makaisaisa so witir ko sambayang. Oway, khapakay so kapanahajjud apiya ka dn miyakapagwitir. Tonaa goro igira tahajjud ka na pakatanogn ka so kabatiya aka, ka sii bo ko pamikiran ka. Kna ba sii ko pamikiran, di khapakay so kabatiya ko pamikiran. Kailangan na dila. Malagid o pakatanogn ka, antaa ka asar bo a pkhagiragiraw ngka a dila ka. Pkhakaog ka a dila ka. Di khapakay so kabatiya ka pamikiran a ba ka dn ddmt. A di ka dn, di ngka dn kaogn so dila ka, di oto khapakay. Ha? Na dipindi rka o pakatanogn ka, o adn a pd ka a totorogn, na di ngka dn pakatanoga. O da pman a pd ka na aya kagagdamn ka on na mas ttakna so paratiyaya ngka, odi na mas ttakna so sambayang ka igira a pkhan'g ka so lagam ka, batiya ngka, pakatanoga ngka. Asar a da a pkhadisturbo ngka. Antonaa i kapagosalli sa tahajjud? Da a kapagosalli. So kapagosalli a pkhagiraw tano a usalli salatan. Ha? Arba'an. Odi na usalli salatan dhuhran. Na da anan nggolawla o manga sahaba ridwanullahi alaihim, aya mala na so Rasulullah ago so manga tabi'in rahmatullahi alaihim. So kapagosalli na da anan nggolawla o miyangaonaan. Ha? Kagiya so kapagosalli na niyat anan, na aya darpa o manga niyat tano na so manga poso tano, kna ba so manga dila tano. Di dn kailangan o ba nga di tharoa i pzambayang ako sa pat rakaat a lohor, asar, magrib, isha. Di. Siya bo sa poso ka na miyangititikin sa poso ka, aya pzambayangan ka na lohor, asar, magrib, isha, subuh, siya bo tano. Okay, alhamdulillah, o ba ka siya kiyasabotan. Ustadh, khapakay pabalik-balik yung surah? Oway, khapakay. O ba giyoto bo i memorize ka. Ustadh, ba igira a miyakasambayang ta sa witir na di khapakay a tahajjud ta? Miyasmbag anan aya. Khapakay a tahajjud ka, ogaid na di ka dn makapsambayang bn sa witir. So sambayang a witir na once a minggolalan ka ko kagagawii na miyapasad so sambayang ka on. Miyapasad so sambayang a witir. Antonaa i mapiya a oras a kasambayang sa tahajjud? Sii ko moripori a tnatnaw a kagagawii. Ibarat na manga alas 2, alas 3. Miyasmbag anan man a giya pira ka salam so tahajjud. Assalamu alaikum, goro. Ami, antonaa i so tarawih? Pd anan ki So tarawih, pd anan ko qiyamul layl? Oway, pd anan ko qiyamul layl. So tarawih na pd anan ko qiyamul layl. So tahajjud na kailangan na pakatorog ta, tapos pagnaw ta ko kadadondaw. Di. Kna ba kadadondaw. Pagnaw ka ko tnatna ka gagawii, odi na sii ko lo kagawii. So tahajjud na sambayang anan sii ko lo kagawii, odi na tnatna a kagagawii. Kna ba sii ko kadadondaw. O. Basta kadadondaw na, opama ka sombang so alongan na salatud duha oto. Kna ba oto tahajjud. Assalamu alaikum, guro. Ino, makaliliyo ko topic tano, ino so kandoa ipoporo so mbala a lima ko oriyan o sambayang a paralo ba bid'ah? Adn a post i Sheikh Abu Hanin Idris na batiya ngka, makapantag san. Odi na isiinga skaniyan, adn a post iyan san, makapantag san, na giyoto dn i smbag akn a giyangkoto a smbag iyan roo sa giyangkoto a post iyan. O. So tahajjud na amay ko kalookan man or karamigan. Kapakay a manahajjud ka imanto. Ogaid na di nga bo pakapsobra. Ogaid na aya mapiya na maririparado nga so bagr ka, ginawa ngka, sii ko moripori a 10 gawii ko Ramadan. Giyoto i mapiya. Giyoto i da a lawan iyan. Ka kagiya roo tano, opama na roo tano pamagilayana so kapnggmaw, odi na kapphakaoma, kapakatalingoma o Lailatul Qadr. Ka roo kipantag sa giyangkoto a last 10 days. Amay bn na miyanahajjud ka, ipoon ko paganay, odi na imanto na piyakapasapasangan a ginawa ngka. Ogaid na mapiya so kapanahajjud imanto. Sa ra magagdam ka di ka mbokln ko last 10 days. Ustad, kapakay so mbala a sura, Ustad, kapakay so mababa a sura? Oway, kapakay. Miyasmbag anan. Salam. Guro, kapakay a manahajjud igira Ramadan a da pn maoma so 10 gawii ko Ramadan? Oway, kapakay. Guro, igira a mipowasa ta alas 3 na adn a lamba oras, da pn kaoma a sobo, kapakay a tahajjud ta on, o mas mapiya a tahajjud ta daan bago ta kn? Mas mapiya a tahajjud ka daan a bago ka kn. Mas mapiya oto. Aya sunnah sii ko kakan na igira magaan so bang. Ustad, tonaa i pniyatn ko kapagtahajjud? Tahajjud ka. Kna ba adn a pniyatn ka sa salakaw. Tahajjud ka. Ustad, antonaa i mala on i balas, so qiyamul layl o so tahajjud? So manga ulama tano na da iran anan mapakatitimbanga o antonaa onon i manga alasan i balas. Ogaid na palaya dn anan manga ala i balas a giyangkanan a qiyamul layl ago so tahajjud. Ha? Ogaid na aya kapakalalabi o kagiya so qiyamul layl na kapakay a di skaniyan imbaloy ko tnatnaw a kagagawii, so mambo so tahajjud na sii ko tnatnaw a kagagawii. Na kapakay a aya kapakalalabi o tahajjud na kagiya giyangkoto a miyapantag ka so oras a kaptpad o Allah, opama na kaptoron o Allah subhanahu wa ta'ala sangkanan a salapis sa langit a kapnanaloy niyan ko manga oripn iyan. Salam Ustad, tonaa i pmbatiyaan ko kapsojod ko Qur'an? So pmbatiyaan on. So kasosojod ka. Adn man a miyaneg ta, na giyangkoto a sajadtu wajhiya lilladhi fataras samawati wal ard. Ustad, kapakay a ipsakep ka so manga baba a ayat, miyakadakl so pakaiza na miya-repeat. Tompad tano sa baba-baba o. Na, sa baba-baba. Ustad, kapakay a pagilayn ta so Qur'an ko tahajjud? Oway, kapakay a pmbatiya ka sa Qur'an. Ustad, so kandoa sa kapipidng, ino, kapakay? Oway. O giyoto i magagdam ka, mas makafo-focus ka sa giyangkoto a kapipipidng ka na, oway, kapakay. Ogaid na so kapipidng na aya kokoman iyan ko sambayang na pd oto ko manga makruh. Giyangkoto a kapipidng. Opama o giyoto bo i kakagdaman ka on sa giyoto bo i kaptakn a piyapiya o sambayang ka, na pipakay oto manga ulama tano. Masha Allah. Ustad, kapakay so katarawih a sakta bo? Miya-repeat man so manga kowan. Tompad tano pman sa baba-baba. Goro, antonaa i mbidaan o tarawih ago so qiyamul layl? Miyapasad pn anan. Review nga bo a giyangkaya video tano. Ustad, da ka dn toroga na misambayang ka ko alalas 2. Ino, tahajjud oto? Qiyamul layl oto. Ogaid na mlagid siran sa balas, insha Allah. Aha, Ustad. Igira makapag-abdas ka na miyasko ka a babay. Apiya ka miyasko i karoma ngka na kna ba ka kiyabatali ska miyakapag-abdas. Ustad, so sa shahadat ko abdas, ipoporo so lima o tindoro, tindoro bo? Wallahu ta'ala a'lam. Wallahu ta'ala a'lam. Di ko khatanodan piyapiya so miyabatiya akn sa piya makapantag sa na masail. Di ko khatanodan. Di ko katawan. Na ino ka, insha Allah, review tano. Goro, anda makalalabi ko tarawih ago witir? Miyasmbag tano anan, anda i makalalabi ko tarawih ago so witir? So tarawih na imanto na oras iyan imanto a Ramadan. Ogaid na so witir na kailangan mambo a so witir na oras iyan ko langon dn kagagawii. Apiya di Ramadan. Ustad, kapakay a mataro imanto so mimbatiyaan ko Qur'an so kasosog? Da ko sabota so pakaisa. Assalamu alaikum. Salam, kapakay so katahajjud a pat-pat ka rakaat a kiyasambayangan on? Oway, kapakay. Kna ba paliyogat i mabaloy a kowan. Ustad, antonaa i pmbatiyaan ko mori a dowa rakaat sii ko manga wakto a pat ka rakaat? Antonaa i pmbatiyaan ko mori a dowa rakaat sii ko manga wakto a pat rakaat? Da ko sabota. Pat rakaat, lagid o asar, lohor, isha, ago salat sa isha, rakaat ko magrib. Koma tano bo anan so manga adhkar as-salah. Adhkar ba'da as-salah, koma tano bo anan, insha Allah. Mapasad so Ramadan, na kapakay a pamagosayn tano pman so manga sambayang, odi na o adn a oras tano, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na magpoon tano bo dn piyapiya, opama na baloyin tano bo dn a series, makapantag sii ko ipoon tano ko kapagabdas, ipoon tano ko katayamum, taman sa giyangkoto a kasambayang, na an tano masowa piyapiya, insha Allah. Pangnin a tawfiqan tano o Allah. Goro ami, kapakay so 12 ka rakaat tahajjud na tlo i salam? 12 rakaat a tahajjud na tlo i salam. Samanoto na oman pat ka rakaat na salam ka. Wallahu ta'ala a'lam. Di akn katawan. Ogaid na pd sa miyangababatiya akn a hadith na giyangkoto a walo ka rakaat, siyaw ka rakaat, na sii ko ikawalo ka rakaat na ptashahhud skaniyan, sii ko oriyan iyan na tindg skaniyan man sa ikasiyaw ka rakaat, ka giyoto i witir iyan, giyoto i ikasiyaw ka rakaat, na tashahhud skaniyan man, tahiyat skaniyan man, na salam skaniyan. Sa maana niyan, magaan man pagbangan, di pman kapasad a giyangkaya manga pakaisa tano, balasangan ron o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya. Prilai ako niyo ko manga pakaisa a di akn masmbag, pangnin ta ko Allah subhanahu wa ta'ala a palaya tano dn mapipiya. Last question, a miinangka akn. Ustad, kapakay a pamomog ta igira a pagabdas ta? Oway, kapakay a mamomog ka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.